Tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia no medida koasaun ho osan dolar 2.500 ba kada arguidu ba kazu online scam call center ne'ebé akontese iha Manleu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, deside aplika medida koasaun haat ba arguidu na'in 28 ne'ebé komete kazu online scam call center iha área Manleu. Iha prosesu ne'e, tribunál deklara despaxu tribunál ba arguidu hamutuk na'in 29, maibé arguidu na'in 28 ne'e tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia, ka tuir medida koasaun aprezentasaun periódika, proibisaun audiénsia no medida koasaun kada arguidu dolar 2.500. Enkuantu arguidu na'in ida ho inisiál CCC, tribunál aplika medida koasaun tuir no medida koasaun aplika osan 2.500 no fó fali osan ne'ebé mak polísia prende, hanesan telefone no pasaporte. No Ministériu Públiku promove krime ba arguidu sira iha tribunál hamutuk krime haat, hanesan krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika no brankeamentu kapitais. Antes ne'e, operasaun konjunta entre Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál no Servisu Imigrasaun, ne'ebé hala'o iha loron 8 fulan Jullu tinan 2026 ne'e, halo desmantelamentu ba fatin jogu online no scam call center iha área Manleu, no konsege detein sidadaun estranjeiru hamutuk na'in 29. Iha buska ne'e, DSI konsege rekolla evidénsia sira hanesan telemóvel hamutuk na'in 60, tablet Samsung rua, router tolu, laptop 32, no osan besik 6.000, no pasaporte 29. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.